Prie ceci avant de dormir et trouve la paix intérieure. Avant de poser ta tête sur l'oreiller ce soir, prends un souffle lent et écoute ces paroles comme on écoute une main qui serre la tienne dans le noir. Seigneur, je viens maintenant. Je viens comme je suis, fatigué, inquiet, plein de vie et d'images qui tournent encore. Entends ma voix. Viens déposer ta paix sur ce lit, sur cette chambre, sur ce cœur qui cherche du repos. Père céleste, je veux commencer par te remercier. Merci d'avoir marché avec moi aujourd'hui, même dans les moments où je n'ai pas su voir ta présence. Merci pour les petites choses que j'ai tenues pour acquises, un repas, un regard compatissant, un toit qui m'a protégée. Merci pour la respiration elle-même, pour le rythme simple qui dit que la vie continue. Même dans la lassitude, ta bonté a été là. Merci. Avant de poursuivre, si tu veux, reste encore un instant avec moi et répète intérieurement ces paroles. Si cette prière te parle, permets-toi de rester et de la répéter chaque soir. Laisse-la devenir un refuge où tu reviens. Prends une autre respiration. Sens la poitrine qui s'ouvre, sens les épaules qui s'abaissent. Je dépose, Seigneur. Je dépose au pied de ta croix mes craintes, mes voix intérieures qui ne cessent de répéter les pires scénarios. Je remets les soucis du travail, les discussions qui restent ouvertes, les décisions qui me pressent. Je dépose les regrets, les paroles que j'ai dites sans réfléchir, et celles que je n'ai pas dites quand il le fallait. Je dépose la fatigue, qui n'est pas seulement du corps mais de l'âme. Je dépose aussi mes attentes d'hier, mes projections de demain. Je te les confie, parce que tu es bon et fidèle, et tu vois ce qui m'échappe. Je confesse, Seigneur, sans fioriture. Si mes pas ont blessé, si mes mots ont été durs, si j'ai fermé mon cœur quand il fallait tendre la main, pardonne-moi. Si j'ai porté colère, envie, amertume, ôte-les. Je demande ta grâce, cette grâce qui n'accuse pas mais relève et qui ne condamne pas mais transforme. Donne-moi dans cette nuit la simplicité du pardon retrouvé pour que je puisse me réveiller avec un cœur plus léger. Seigneur, je veux m'ancrer en ta parole. Tu dis, je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Que ces paroles soient ma berceuse. Que la certitude de ta garde me permette de fermer les yeux sans redouter l'inconnu. Plus loin, tu promets que la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Je demande cette paix qui n'est pas seulement l'absence de bruit, mais la présence tranquille de toi, qui sait et qui veille. Seigneur Jésus, tu as dit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne, que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Repose ces paroles sur mon âme. Que ta paix, qui n'est pas fragile, ni dépendante des circonstances, remplisse chaque recoin de mon esprit. Enseigne-moi à tenir cette paix comme une lampe allumée dans la main, lumineuse même quand dehors tout semble incertain. Père, je reconnais que mes nuits sont parfois des lieux où les vieux fantômes reviennent, images de peur, pensées qui gravent des crevasses. Je ne veux pas les nourrir, je veux plutôt apprendre l'art de déposer, encore et encore, tout ce qui pèse. Alors je redis, lentement et volontairement, je dépose, je choisis de lâcher. Je refuse de porter aujourd'hui les fardeaux que je ne suis pas censée porter seule. Aide-moi à distinguer ce que je peux changer et ce que je dois te confier. Je demande ta protection autour de cette maison. Entoure ces murs de ta présence. Envoie tes anges pour garder nos allées et venues. Tu dis qu'il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, 11. Que leurs pas veillent sur le seuil, que leurs yeux illuminent les coins sombres. Protège les portes, protège les fenêtres, protège surtout les cœurs qui habitent ici. Que ceux qui se couchent sous ce toit soient enveloppés d'un sentiment palpable de sécurité. Seigneur, je t'intercède pour ma famille. Bénis ceux que j'aime, mes parents, mes enfants, mon conjoint, mes frères et sœurs, mes amis intimes.
Tu connais leurs peines, leurs combats secrets, leurs besoins qui restent souvent sans voix. Pose ta main sur eux. Pour l'enfant qui a peur de l'orage, sois leur abri. Pour celui qui porte honte et solitude, sois la présence qui embrasse et rétablit. Pour celui qui est dans la maladie ou la douleur, nous n'ordonnons rien, mais nous invoquons ta compassion et ta consolation. Que ta paix atteigne chacun selon ton amour et ta sagesse. Je prends un moment pour entendre la vérité douce que tu offres. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Psaume 23, 1, 2. Donne-moi ce repos véritable, Seigneur. Enseigne-moi à couper la course folle des pensées pour me laisser conduire à ces eaux calmes. Là où ton agneau peut baisser la tête et boire sans crainte, que mon âme apprenne à se poser. Seigneur, j'apporte aussi mes blessures. Il y a des fissures dans mon cœur que je cache par pudeur ou par peur. Certaines nuits, elles saignent encore, quand la mémoire ramène des visages qui n'ont pas été tendres, des paroles qui ont tranché. Je te demande de guérir ces blessures émotionnelles. Pas d'une guérison spectaculaire que j'exige, mais d'une guérison patiente et tendre, jour après jour, matin après matin. Tes bontés, tu le dis, sont renouvelées chaque matin. Grande est ta fidélité. Lamentation 3, 22, 23. Que cette répétition de ta fidélité devienne une mélodie qui couvre mes cicatrices. Je proclame, de manière humble mais décidée, je choisis la paix. Ce n'est pas une volonté de me tromper sur la réalité, c'est une décision de confiance. Je refuse que la peur décide pour moi. Je refuse que l'angoisse soit le gardien de mes nuits. Répète après moi intérieurement si tu veux. Seigneur, je choisis la paix. Sens ces mots comme un rempart, fragile peut-être, mais porté par toi. Nous ne sommes pas seuls dans ce choix. Donne-moi, Esprit Saint, une respiration nouvelle. Quand la pensée s'emballe, souffle doucement sur elle. Quand le cœur s'échauffe, apporte l'eau fraîche de ta présence. Que l'esprit qui survole comme un vent bienveillant transforme la nuit en espace de rencontre et non en tribunal. Que mes rêves puissent être sanctifiés, que tu puisses parler doucement à mon inconscient, me donner des intuitions et des images qui portent ta sagesse. Je demande que même quand je dors, tu travailles sur moi, éducateur silencieux, restaurateur délicat. Seigneur, garde mes pensées. Dans les moments où la culpabilité tente de reprendre la place, rappelle-moi ta croix. Où le doute me ronge, rappelle-moi ta victoire. Où la honte veut me rassembler dans un coin, rappelle-moi mon identité. Enfant aimé, connu et appelé. Aide-moi à recadrer mes pensées par la vérité de ton amour. Comme tu le dis, à celui qui est ferme dans ses pensées, tu assures la paix. Ésaïe 26, 3. Fortifie mon esprit à retenir ce qui est vrai et bon. Je veux te confier aussi les blessures relationnelles non résolues, ces conversations que nous n'avons pas eues, ces silences qui ont grandi en murs. Donne-nous courage et sagesse pour aborder ces lieux avec respect et humilité quand le temps sera venu. Mais pour cette nuit, donne-nous tempérance, que la colère ne travaille pas pendant que nous dormons, que la rancœur ne vienne pas voler le repos que tu offres. Père, il y a des décisions qui m'occupent et me tiennent d'éveiller. Je te les présente maintenant. Donne-moi la clarté pour demain, l'intelligence pour les pas à faire, la paix pour accepter ce que je ne peux pas changer. Nous savons que tu donnes la sagesse à qui la demande. Donne-moi ce don, non pour me rassurer dans l'illusion du contrôle, mais pour marcher avec toi, main dans la main, même dans l'incertitude. Je te demande de bénir mon travail, Seigneur, que mon repos ce soir soit aussi un acte de foi, la foi que tu es à l'œuvre, même quand je me tais. Que le sommeil ne soit pas une fuite, mais une confiance active en toi. Protège ceux qui travaillent tard, ceux qui gardent des emplois de nuit, les soignants, les veilleurs. Que ta présence soit leur force. Seigneur, je veux imaginer tes ailes autour de moi. L'image est simple, mais elle apaise. Un abri, un manteau chaud dans la fraîcheur de la nuit. Ils seront portés sur les bras, de peur qu'ils ne heurtent leurs pieds contre une pierre. Psaume 91, 12. Merci de me porter quand je me sens fragile. Merci de tenir mes pas quand le sol semble glissant. Je ne veux pas oublier ceux qui n'ont pas de toi ce soir, ceux dont la nuit est faite de peur et d'errance. Je porte leur nom devant toi. Fais qu'ils trouvent un lieu de repos, ou au moins une âme qui veille. Donne aux communautés des solutions, aux cœurs humains la compassion pour offrir un secours. Que ta paix atteigne les oubliés.
Maintenant, Seigneur, je veux entrer plus profondément dans cette confiance qui garde le cœur. J'affirme doucement, je dors sous tes ailes. Je veux sentir le poids rassurant de cette image, non pas comme une formule magique, mais comme une parole qui me remet dans tes mains. Répète mentalement, je dors sous tes ailes. Laisse la phrase descendre, comme des rideaux qui ferment le bruit du monde. Il y a dans la nuit un travail que tu fais souvent sans bruit. Tu refais des choses en moi que les journées perturbent. Tu ranges des émotions, tu replaces des pensées, tu remets en ordre des priorités mal assemblées. Je demande que ce travail nocturne soit doux, que tu attelles la réparation à ta présence, sans violence mais avec patience. Je ne prétends pas tout comprendre, je demande seulement à être disposée à recevoir. Seigneur, dans ma vie il y a des peurs concrètes, la peur de manquer, la peur de perdre des personnes chères, la peur d'un avenir incertain. Face à chacune d'elles, je viens avec confiance te demander de me tenir la main. Ne les annule pas comme si elles n'existaient pas. Apprends-moi à les regarder et à les déposer. Parfois elles resteront des ombres, et tu ne les enlèveras qu'à ton temps. Mais donne-moi à ce moment la paix qui me permet de dormir malgré leur présence. Je te confie aussi mes désirs légitimes, vouloir guérir, vouloir être en paix, vouloir voir mes enfants sous ta protection. Je mets ces désirs devant toi sans en exiger la façon. Fais ce que tu sais être bon, que je puisse apprendre la patience sainte et l'espérance active. Enseigne-moi à prier sans me consumer, à attendre sans perdre la joie. Seigneur, console ceux qui pleurent ce soir. Prends dans tes bras les cœurs brisés. Que ta tendresse soit plus forte que leur douleur et que la certitude de ta présence leur offre un peu de répit. Pour ceux qui ont perdu récemment, sois le souvenir vivant de leur peine et la promesse d'une guérison progressive. Pour les cœurs qui regrettent, donne la force de demander pardon et la beauté de la réconciliation là où c'est possible. Je veux maintenant demander une bénédiction précise pour mon sommeil, que mon esprit se ralentisse, que mes pensées se détachent comme des feuilles qui tombent sur une rivière, que le courant les emporte loin de moi, que mon corps se régénère, que mes muscles se relâchent, que mon mental cesse sa course. Seigneur, fais que je trouve un sommeil réparateur, non pas par un charme, mais parce que ton calme me traverse. Tu as dit aussi, Père, que nous sommes plus que vainqueurs dans toutes choses. Romains 8, 37. Ce n'est pas de l'arrogance, c'est une assurance humble que tu travailles pour notre bien. Permets à cette parole de me redresser quand la nuit me courbe. Permets qu'elle s'insinue comme une confiance profonde. Je suis portée, malgré mes limites. Seigneur, je t'invite à bénir mes rêves, qu'ils ne deviennent pas des terrains d'angoisse, mais des espaces où ta sagesse souffle des pistes. Si tu choisis de me parler, fais-le avec douceur. Si tu choisis de me laisser me reposer sans image, fais que le silence soit plein de ta présence. Donne que mes rêves puissent semer en moi le courage et la clarté pour demain. Maintenant, je veux faire quelques déclarations, non pas comme une incantation, mais comme une confession de foi. Je choisis la paix. Je dors sous tes ailes. Je remets mes inquiétudes entre tes mains. Répète ces phrases en ton cœur, pas par obligation, mais par désir. Permets à chacune d'elles de faire sa place, une par une, jusqu'à ce que tu sentes une nouvelle légèreté. Je sais, Seigneur, que certaines nuits réclament plus d'attention. Parfois l'angoisse revient comme une ancienne amie qu'on n'a pas su inviter. Quand elle viendra, que ta voix intérieure la contredit. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne sois point égaré, car je suis ton Dieu. Je te fortifie et je te viens à aide. Ésaïe 41, 10. Que ces mots soient un pavillon dans le vent qui couvre mon esprit. Père, avant de poursuivre, permets-moi d'écouter un instant le murmure de ton cœur, que dans le silence apparent, je sente ta parole qui rapproche, ta vérité qui rassure. Et si ce soir je n'entends rien de nouveau, que ta présence me suffise. Parfois, le plus grand acte de foi est d'accepter que ton silence n'est pas abandon, mais un espace où ton œuvre mûrit. Je voudrais, Seigneur, confier un dernier fardeau pour ce temps, la peur du lendemain, ce grand vague qui nous tient éveillés. Tu connais nos routines, nos inquiétudes matérielles, nos comptes à rendre. Mon Dieu, enseigne-moi à vivre un jour à la fois. Donne-moi la grâce de déposer le poids du lendemain sur toi, avant d'éteindre la lumière. Aide-moi à garder la confiance que tu es fidèle à chaque matin. À présent, alors que mes paupières s'alourdissent et que ma respiration s'apaise, je sens la route se dessiner entre ce lieu de prière et le sommeil. Je ne ferme pas tout, je laisse une fenêtre, une attente. Car je sais que tu veux achever ton œuvre en moi, et souvent la suite arrive dans le silence de la nuit. Je prends une dernière fois ta main, et je murmure, Seigneur,
Continue à parler, je t'écoute. Je choisis la paix. Je me couche sous tes ailes. Et là, au bord du sommeil, une question douce reste. Comment concrètement cette paix s'installera-t-elle demain? Je laisse cette question, non pas pour m'alarmer, mais pour rester ouvert à ce que tu veux faire. Guide mes rêves, éclaire mes pensées, garde ma maison, bénis ceux que j'aime. Que ta présence soit la dernière pensée et la première au réveil. Seigneur, avant que je ne glisse tout à fait vers le repos, donne-moi la force de me rappeler au matin ces paroles que je prononce maintenant. Que l'habitude de revenir à toi chaque soir devienne un trait de caractère, une porte que j'ouvre sans effort, un lieu de refuge accessible en tout temps. Et quand la peur frappera encore, que je puisse, au lieu de me débattre seul, murmurer « Seigneur, je choisis la paix » et entendre ta réponse. Je sens ton souffle qui apaise, je sens ta parole qui descend comme une pluie fine. Je veux m'abandonner davantage. Je veux que mes nuits deviennent un terrain de paix cultivé par toi. Alors que l'obscurité m'entoure, je me rappelle de ta lumière, pas forcément une lumière aveuglante, mais une flamme douce qui trace un chemin. Que cette flamme soit mon assurance. À ce point, je laisse la prière s'ouvrir à un espace plus intime. Je n'ai pas besoin de parler pour tout dire. Souvent, le silence contient ce que les mots ne peuvent atteindre. Je pose maintenant devant toi les dernières images de la journée. Les visages, les tâches, les regrets, les joies minuscules. Et je te demande de les recevoir. Purifie-les, bénis-les, transforme-les. Seigneur, veille sur les cœurs qui sont agités ce soir. Que la paix que tu offres, une paix qui surpasse toute intelligence, Philippiens 4:7, commence à tisser sa présence dans nos nuits. Je te confie ce mouvement, je te laisse œuvrer. Et si tu veux, reste auprès de moi dans ce silence, jusqu'à l'aube. Je reste ici, posée, prête à écouter. Je choisis la paix. Je dors sous tes ailes. Je remets mes inquiétudes. Je te remercie pour ta fidélité. Et maintenant, Seigneur, conduis-moi vers le repos que tu connais, vers le sommeil que tu bénis. Que ta paix me garde, que ta présence me couvre, que ton amour me soutienne. Que ta paix me garde, que ta présence me couvre, que ton amour me soutienne. Seigneur, je viens encore, doucement, te demander d'approfondir ce que nous avons commencé ensemble. Permets que ta parole continue de travailler, que chaque phrase prononcée ici descende et prenne racine dans les lieux cachés de mon cœur. Aide-moi à laisser la prière faire sa route, non pour la volonté de forcer un résultat, mais pour apprendre à habiter ta présence. Père, tu es celui qui connaît la fin dès le commencement. Tu lis mes pensées avant même que je les formule. Dans cette nuit, quand la conscience se met à fouiller et à ramener à la surface des questions sans réponse, rappelle-moi que tu tiens l'histoire entière entre tes mains. Car je sais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29:11. Que cette promesse baisse la garde de mon inquiétude, que je puisse, en vérité, déposer mes craintes dans ton regard fidèle. Seigneur, enseigne-moi à recevoir la paix comme un don, non comme le fruit des forces humaines. Tant de fois j'ai voulu forcer le calme, organiser mon repos comme un plan à exécuter, mais tu invites au repos qui naît de ta présence. Tu dis « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu 11:28. Je viens avec mes doutes et mes charges. Reçois-les et donne-moi ton repos. Je prie pour ceux qui ce soir sont privés de sommeil par l'angoisse, les cœurs anxieux dont le mental refuse de se suspendre, ceux dont les pensées ressassent des scénarios sans fin. Seigneur, que ta paix, cette paix qui dépasse toute intelligence, entre dans leur chambre et y fasse son œuvre. Philippiens 4:7. Que la peur perde son emprise, que la machine des soucis ralentisse et s'arrête, comme une rivière qui retrouve son lit. Apprends-leur à prononcer, comme nous le faisons ici, Seigneur, je choisis la paix. Père, je t'apporte aussi ceux qui sont aux prises avec la solitude. Les nuits sont souvent plus longues pour ceux dont la maison ne résonne d'aucune voix aimante. Entoure-les de ta proximité, que la beauté d'une prière partagée par l'Esprit devienne pour eux une présence réelle, que l'assurance d'être connu et aimé dissipe le froid du silence. Envoie, Seigneur, des rencontres, des appels, des gestes de tendresse qui parlent de ton amour. Pousse nos mains à tendre vers eux. Seigneur Jésus, tu as promis que tu serais avec nous jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28:20. Je me repose dans cette promesse. Même si l'obscurité extérieure semble épaisse, ta présence perce comme un feu discret.
Ne permets pas que je conçoive la nuit comme une ennemie, fais que je la voie comme un allié, un moment que tu utilises pour restaurer, pour parler doucement au cœur, que mes nuits soient transformées en atelier de ton œuvre intérieure. Esprit Saint, consolateur, souffle sur les braises de mon cœur. Quand la culpabilité remonte comme un vieux regret, viens souffler l'octave de ta grâce. Quand la honte veut m'isoler, révèle-moi ma vraie identité en Christ. Je ne suis pas définie par mes échecs. Je suis enfant de celui qui me regarde avec miséricorde. Rappelle-moi que, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. De Corinthiens 5, 17. Rends réel ce renouveau dans mes pensées nocturnes. Père, protège les esprits des enfants ce soir, les petits qui s'éveillent dans la nuit, qui rêvent et qui se demandent des choses effrayantes, qu'ils trouvent un abri dans des bras aimants et sûrs, que ta paix soit le berceau de leur sommeil. Protège aussi les adolescents, dont les luttes intérieures sont lourdes et parfois indicibles. Pose ta main sur eux, dirige les pas des éducateurs et des parents pour leur offrir écoute et patience. Seigneur, je pense à ceux dont le corps est fatigué à l'extrême, malades, blessés, en convalescence, ou simplement épuisés par des soins constants. Je dépose devant toi leur lourdeur et demande que tu donnes à leur corps le repos nécessaire pour réparer. Nous ne prescrivons rien, nous plaçons leur vie entre tes mains compatissantes. Que les nuits soient pour eux un temps de sommeil qui accompagne la guérison, une trêve pour la douleur, un lieu où tu permets aux forces de se reconstituer. Je prie maintenant pour les couples qui passent la nuit avec des murs de non-dits. Donne-leur des mots de douceur pour réparer les fissures, du courage pour dire la vérité sans blessure, et du temps pour reconstruire ce qui a été négligé. Fais que la nuit ne soit pas un espace où la colère s'enracine, mais qu'elle soit le prélude à des matins de réconciliation. Donne aux familles des habitudes de prière partagées qui deviennent des refuges communs. Père, il y a tant de métiers qui demandent une vigilance particulière la nuit. Soignants, pompiers, forces de l'ordre, veilleurs, chauffeurs, travailleurs de nuit. Je te confie chacun d'eux. Que ta paix soit leur force au milieu de la fatigue. Donne leur clarté et discernement, patience et sécurité. Que ton souffle les soutienne quand l'horloge indique des heures d'isolement. Garde leurs mains, garde leurs esprits, garde leur repos quand enfin ils ont un moment pour poser la tête. Seigneur, j'adresse aussi une prière pour les esprits tourmentés par des souvenirs traumatiques. Ceux qui se réveillent en sueur avec la mémoire d'un événement violent, ceux dont les nuits sont hantées par des images impossibles à chasser. Nous ne prétendons pas guérir par nos paroles, mais nous te demandons, toi, guérisseur des cœurs, de visiter ces mémoires et d'apporter une restauration progressive. Mets des signes de paix dans leurs rêves, des repères de sécurité que leur âme puisse reconnaître. Permets à la mémoire d'être remodelée par ta présence. Je veux revenir, Seigneur, sur la belle image de tes ailes. Quelle consolation dans ces mots. Ils seront portés sur les bras, de peur qu'ils ne heurtent leurs pieds contre une pierre. Psaume 91, 12. Permets que ce portage ne soit pas une abstraction, mais une expérience concrète. Une main qui s'appuie, une pensée qui s'apaise, une respiration qui se normalise. Que chaque fois que je prononce « je dors sous tes ailes », je sente, même faiblement, la chaleur protectrice de ton amour. Seigneur, aide-moi à transformer ma chambre en un espace sacré. Que ce lieu où je me couche ne soit pas un simple point d'arrêt, mais une porte d'entrée vers le repos et la communion avec toi. Que les objets autour de moi, les photos, les livres, les tresses de vie, deviennent des bénédictions, non des objets d'angoisse. Purifie cet espace de tout poids inutile et fais qu'il devienne un lieu de paix. Je prie pour ceux dont la nuit est troublée par la culpabilité des choix passés, pour ceux qui regrettent des routes prises, des paroles prononcées, des occasions manquées. Offre le pardon. Apprends-leur à s'asseoir devant toi et à dire la vérité, à demander pardon et à se relever avec la grâce que tu offres. Rends le cœur capable de pardonner aussi à ceux qui ont blessé, car le pardon ouvre la voie à un sommeil plus pur et plus libre. Père, je confie encore ma volonté de dépendre de toi. Apprends-moi à ne pas faire du sommeil une stratégie où j'essaye de me débrouiller seule. Offre-moi la capacité de me remettre entièrement entre tes mains, sachant que tu sais mieux que moi ce dont j'ai besoin. Donne-moi la liberté de lâcher prise sur les résultats et la force de garder l'espérance alors que je dors. Seigneur, nous pensons aux soignants du monde, médecins, infirmières, aides-soignants, psychologues. Bénis leur nuit de repos. Donne-leur la grâce de se déconnecter du travail,
de reposer leur esprit et de restaurer leur compassion. Que la fatigue ne leur vole pas l'amour, que la charge de travail soit adoucie par ta paix. Et pour ceux qui prennent soin de proches à domicile, écrase la peur qu'ils éprouvent la nuit. Donne-leur de courts moments de répit où tu attends leur fatigue. Esprit de sagesse, parle dans les songes de ceux qui cherchent une réponse urgente. Si tu désires communiquer, fais-le avec douceur. Si tu choisis plutôt le silence, que ce silence soit rassurant. Il est bon, Seigneur, que nos nuits puissent être un canal de guidance subtile. Que les petites impressions, les images paisibles, les paroles qui viennent au réveil portent une orientation pour la journée à venir. Seigneur, pardonne-moi quand je cède à l'impulsion de laisser mon corps courir plus vite que toi. Aide-moi à comprendre que ralentir n'est pas un échec spirituel, mais souvent un acte de sagesse. Le repos est une discipline que tu appelles. Enseigne-moi à l'observer comme une forme de culte. Que mon coucher soit accompagné d'une prière consciente, non d'une fuite vers l'oubli. Je veux aussi te confier la grandeur de tes promesses pour la journée à venir. Nous remettons tout devant toi, non pas fatalisme, mais parfois confiante. Nous savons que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Romains 8, 28. Que cette vérité m'accompagne dès le réveil, que je la laisse te rendre gloire, même dans les petites victoires. Père, protège les esprits des personnes qui travaillent avec des rêves non réalisés. Donne-leur patience pour continuer, et claire vision pour discerner ce qui vient de toi. Ne laisse pas l'inquiétude ronger leur créativité. Que ta paix change leur rapport à l'avenir, non pour les rendre passifs, mais pour les rendre persévérants avec sérénité. Seigneur, dans la nuit, nous sommes petits et dépendants. C'est une belle école d'humilité. Remplis nos nuits d'une reconnaissance simple, pour l'air que nous respirons, pour la chaleur d'un drap, pour la présence d'un être cher. Aide-nous à compter nos petites bénédictions, quand l'esprit voudrait grossir nos peines. Que la gratitude soit la couverture qui nous garde au chaud. Je déclare encore, doucement mais avec fermeté, des paroles de foi qui nous aident à fixer notre esprit. Je choisis la paix. Je me couche en sécurité. Je remets mes inquiétudes entre tes mains. Répète-les en ton cœur, Seigneur, qu'elles apparaissent comme des ancres quand le vent mental souffle. Seigneur, je prie pour les personnes qui s'occupent des enfants malades la nuit, pour les parents au chevet, pour les soignants, pour les bénévoles, étends ta main de réconfort sur eux. Que leur réveil pour veiller soit accompagné d'une paix profonde qui soutienne leur force physique et morale. Donne-leur aussi des moments de répit où leur corps peut se réparer. Je demande aussi pour ceux qui se réveillent, non pas à cause de soucis, mais à cause d'un manque d'amour, manque de ressources, manque de sens. Que ta présence comble ces manques d'une manière qui dépasse les solutions humaines. Montre des voies, ouvre des mains, suscite des alliances humaines qui traduisent ton amour. Que les communautés soient des lieux qui répondent aux besoins pratiques et spirituels de la nuit. Père, je pense aux personnes âgées dont les nuits sont longues et parfois solitaires. Bénis-les, Seigneur. Donne-leur une paix qui réchauffe les longueurs. Envoie des visiteurs, des appels, des gestes d'attention qui leur rappellent qu'ils ne sont pas oubliés. Que les souvenirs qui remontent soient adoucis par ta grâce. Seigneur, rappelle-nous que la paix n'est pas l'absence de lutte, mais ta présence fidèle au milieu d'elle. Ce n'est pas une promesse de suppression immédiate des difficultés, mais une assurance que tu marches avec nous. Aide-nous à tenir cette tension, vivre dans un monde brisé, tout en appartenant à un Dieu qui répare. Je te confie encore les leaders spirituels et les personnes qui portent des charges de direction. Qu'ils puissent trouver des nuits de repos véritables, que ta sagesse les visite et qu'ils ne portent pas seuls le poids des décisions. Donne leurs conseils et soutien fraternel. Que leur nuit soit protégée contre l'épuisement spirituel. Seigneur, fort de ta promesse, nous osons demander une paix qui travaille jusqu'aux fibres profondes de notre être, une paix qui change la physiologie de la peur. Nous savons que la prière n'est pas une formule magique, elle est un acte de rendez-vous avec toi. Que ce rendez-vous chaque nuit devienne une habitude de repos, un lieu où l'âme retrouve sa respiration. Maintenant, Seigneur, permets que je prononce des paroles de consécration sur cette nuit. Je te remets les heures à venir, garde mes pensées, veille sur mes rêves, protège mon corps. Que ton esprit fasse son œuvre de formation pendant que mon corps se repose. Que tout ce qui doit être transplanté dans mon âme soit mis en place avec délicatesse. Je veux encore affirmer notre identité en Christ contre les assauts de la peur. Aucune arme formée contre toi ne prospérera. Que cette assurance protège notre esprit des images violentes et des pensées destructrices.
Que la nuit soit un lieu où la foi reprend sa place. Seigneur, pour ceux qui luttent avec des pensées suicidaires ou avec une détresse profonde, nous te supplions de tendre ta main. Que des secours humains arrivent, amis, professionnels, centres d'aide. Guidez ceux qui sont proches pour qu'ils sachent écouter sans jugement et agissent avec urgence. Nous ne minimisons pas les douleurs réelles, nous plaidons pour une intervention qui sauve et restaure. Père miséricordieux, fais que nos prières de cette nuit ne restent pas à la surface, fais-en des racines. Que l'habitude de déposer nos fardeaux chaque soir devienne une discipline aimée. Que la prière nous transforme lentement, moins réactifs, plus résilients, plus amoureux de toi et des autres. Que nos nuits façonnent nos matins. Je désire confier un dernier appel pour nos villes et nos villages. Que ta paix atteigne les quartiers marqués par la violence. Que des initiatives de paix se lèvent. Que des personnes soient mobilisées pour réparer. Nous demandons sagesse aux autorités locales, compassion aux citoyens et protection pour ceux qui vivent dans la peur. Mais surtout, nous prions que ton Église soit un signe visible de paix et de secours. Maintenant, Seigneur, comme un dernier souffle avant de poser la tête, je veux simplement être auprès de toi. Pas de longue liste, pas de requête précise, juste une présence humble. Tu connais tout, tu connais ce qui est nécessaire. Je choisis de me confier et de rester dans ce silence de confiance. Bénis, Seigneur, ceux qui nous ont précédés dans la foi et qui reposent maintenant avec toi. Que leurs souvenirs nous encouragent à chercher la paix que tu offres. Consolide ceux qui pleurent aujourd'hui la perte d'un être cher, que leur peine soit reconnue, et que ta paix, lentement, fasse son chemin. Avant de clore, Seigneur, je proclame encore une fois à haute voix dans mon cœur. Je choisis la paix. Je dors sous tes ailes. Je remets mes inquiétudes entre tes mains. Que ces phrases deviennent non pas des paroles vides, mais des mantras de foi qui retentissent dans les chambres et les cœurs. Je te remercie, Père, pour tout ce que tu as déjà accompli aujourd'hui, et pour tout ce que tu feras pendant la nuit. Merci pour ta parole qui console, pour ta main qui tient, pour ton esprit qui vient visiter. Merci d'entendre nos voix quand elles sont faibles, et de répondre avec une fidélité que nous ne méritons pas. Que la paix qui vient de toi, la paix qui n'est pas donnée comme le monde la donne, garde notre cœur et notre intelligence en Jésus-Christ. Philippiens 4:7. Que cette paix soit le dernier écho de notre conscience ce soir, et la première pensée au réveil. Seigneur, je te livre maintenant ce sommeil. Fais que mes rêves soient empreints de ta sagesse, que mon corps se régénère, et que mon esprit garde l'espérance. Que ta bénédiction repose sur ceux qui se couchent à mes côtés et sur ceux qui sont loin. Que ta protection angélique garde les seuils et que ta grâce soit renouvelée au matin. L'Éternel te bénisse et te garde. L'Éternel fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa paix. Nombre 6, 24-26. Je conclus cette prière avec un cœur reconnaissant. Amen. Si cette prière t'a apporté un peu de paix, partage-la avec quelqu'un qui pourrait en avoir besoin et abonne-toi pour recevoir d'autres prières nocturnes qui te guideront vers le repos. Que la paix du Seigneur continue d'habiter tes nuits.